ГӀалгӀайчоьнан коьртачу гӀалахь Магасехь дӀайоьдуш ю Нохчийчоьнца латтанаш хийцарна дуьхьал хьажийна акци. Иттаннаш бахархоша цу гӀалахь буьйса яьккхина республикан парламентана хьалха. Еарин сарахь ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо Евкуров Юнус-Бека кхайкхам бинера акцин декъашхошка майдане баьхкина баккхий нах, бераш а эций, дӀасадовла аьлла. Хьалхо дуьхьалон акци сацаяхьара аьлла, кхайкхам бинера Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Карарчу хенахь полицин белхалоша къевлина ю Магасера Ӏедал дӀатарделла йолу куп. ДӀачӀенгӀа бу гӀала боьду коьрта некъ. Вуьшта гӀалара хьал тийна ду бохуш хаам бо РИА Новости агенталло. Нохчийчоьнца доза хӀоттош, барт барца боьзна Ӏаткъам луш бу ГӀалгӀайчоьнан халкъан гуламан депутаташ аьлла дӀахьедар дина республикан куьйгалхочун гӀоьнчо Перехрист Артёма. Депутаташна Ӏаткъам бора цара кхаж тасале кӀира хьалха дуьйна. Оьшучул ахча лора царна шайн декхарш охьадахкахь бохуш дийцина цо РИА Новости агенталле. Цо чӀагӀдарехь, хӀинца а Ӏаткъам луш бу ГӀалгӀайчоьнан депутаташ куьг таӀаде шаьш кхаж ца тесна хиларх лаьцна бохуш. Екатеринбургехь стаг вийна аьлла бехке веш волчу Веданарчу вахархочун Хасаев Мовсаран гергарчара пикет дӀаяьхьна Москвахь федералан талламан комитетана хьалха. Цунна дуьхьал кхоьллина долу бехктакхаман гӀуллакх бух боцуш хиларна, иза таллар Москвахарчу коьртачу аппарате дехьадаккхар доьху акцин декъашхоша. Хасаев Мовсар лецира кху шеран дечкен баттахь Устрада-ГӀалахь. Цуьнан гергарчара чӀагӀдо, и жима стаг цкъа а Екатеринбургехь хилла вац бохуш. 40 шаре яьлла зуда йийна Нохчийчохь некъан хьовзамехь. Бохам хилла Соьлжа-ГӀалара Городовский боьдучу некъа тӀехь. Жинчу машенна урхалла деш хиллачу стага гӀалат а далийтина, некъах яьлла пхи адам чохь долу машен. Иза харцар бахьана долуш йийна 44 шо долу зуда. Кхин а ши зуда а, кхиъна йогӀу ши йоӀ а, ша машен лелорхо а дӀакхачийна Соьлжа-ГӀаларчу клинике.